Psalm number 36, chang 1na pat chang 12 chan. Athupi: Pathen lungset longlou. La lamkaipa henga Pakai lhachapa David la bol. Chang 1. Suhkhelna hin migilou lungthima giltah in thu aseijin, amitmu amaija jong Pathen ginna aumpoi. Chang 2. Ama le ama mitmun jong akijou lhep thei jengin, athemmona kimandoh jou pontin, kihotbol thei ponte, tia agel ahi. Chang 3. Akam sungin jou le nal thu jeng aseijin, chingtheija natoh a thilpha bol ding atangtai. Chang 4. Ajalkhun sunga jong aleplepin thil angaiton, lamse laitah khatna akitungin thilse ahopoi. Chang 5. Vo Pakai, nalungset longlou hi vanmun jouse geijin akitungdoh in ahi. Nakitahna jong hin vana meilhang lah aphai. Chang 6. Nadihna jong hi Pathen lhangsang dung abangin, nathutanna hi lithuh tah tobang ahi. Vo Pakai, nangin mihem jong, sahem jong, nahuhhing gelin ahi. Chang 7. Vo Pathen, nalungset longlou hi itobanga manlu hitam? Nalhavingte nilim noija mihem chate akiselui. Chang 8. Na insunga neh le chah neng jeng jung chun akivah un, nangin nadeitah twi dunga konin twi napei. Chang 9. Ajeh chu nanga kona hinna twina ahung put ahin, nangma vah a keihon khovah kamu u ahi. Chang 10. Vo Pakai, nangma hethemte longlouvin lungsetnin, mi lungdihte chu nami huhhingna pejingin. Chang 11. Mi kiletsah chu akengphangin eichotkhahsah dan lang, migilou chu akhutnin eijah mangsah hih in. Chang 12. Hikoma khun thilse bolte akitalden tauvin, tolsena kinei ahiuvin, akiphong ding thei tapouve. Psalm number 36, chang 1na pat chang 12 chan.